Hi, what's your name? Brandon. Oh, how old are you, Brandon? 3. And you go to school? Nope. Do you have any siblings? Yep. Who's that? Alex. And do you know anything in Vietnamese? Yep. Can you tell me? Klŏm mê kơ̆ng čăk čŏng mê anai. What? Can you say it again, please? Klŏm mê kơ̆ng čăk čŏng mê anai. Đây, bây giờ em dùng cái tẩy trang của nó nè. Đó. Oh, Micellar, the Micellar, Micellar Cleansing Water, Dry and Sensitive Skin. What? Paraben. Bắn tim cho Mi đi. Bắn tim cho Mi đi nào. Nào, nào, bắn tim đi, bắn tim đi, nào, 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 bắn tim đi, bắn tim đi, bắn tim đi, nào, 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 nào. Lĕ tŭ anai ƀôp brơi kơ. Tŭ ƀôp brơi kơ. Tăt. Ê, ñu ê, tĕč ñu, tĕč ñu, čô ƀiă tơ̆ng kê anai nă, tĕč ñu, tĕč ñu. Ơ, čô, ih hiam čô mơ̆n čô. Ơ, kơ čô anai kơ. Ê, ê, bơnă, bơnă tơ, hăng tơ tơ mă. Ơ, hello čô. Păk lu ŏng. Ră anai pơčrata lŏ, ƀing gih dŏ pơkŏn nă kâo tơhiăp, ôkê, bơni pơthâo kâo dŏ anai. Leh leh, ôkê, tơ sa wơ̆t hŏ, kâo hiăp dơ̆ng pap ñe brơi, yua lŏ ƀing ngă rai yua nao ƀing yang ngă, nă, ƀing ƀing hơdin, kâo ƀu thâo ôh ƀing ƀing. น้องคะ Yŏng, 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 dơ̆ng ƀiă dơ̆ng yŏng. Kâo čang ƀiă dơ̆ng hă. Gơ̆ dah. Pơnêm sang ia mơ̆n. Dah samơ̆ sang ia ôh. Leh anai đăm brơi kâo ruă hlung ƀơ̆ng teh kâo sŏ teh hlô ruă hlung sang ia lah. Ih mơ̆ wơ̆t tơhan rơpă sang ia brơi kâo nao pơ sang ia ƀiă dơ̆ng mă. Sang ia, sang ia kâo hĕ phrâo đe pơnêm mơ̆n lah kâo ƀu thâo lah. Ơ, kâo hĕ pap ñe hŏ, kâo ƀu thâo sang ia pă anŭn phrâo đe. Ê, ê. Ơ, sang ia pă anŭn. Ơ, sang ia. Ơ, sang ia kâo ƀu thâo, kâo phrâo đe pơnêm tơlơi lah. Kâo ruă hlung mơ̆n yă anai tơ̆ng sang ia lĕ. Ơ, kâo ƀu thâo, kâo ih dŭt kâo anai tŏ mơ̆n tui mơ̆n hă. Kâo ruă hlung kâo anai lah. Kâo ih anai, ơ, ƀu djơ̆, ih anai yang ƀuh arăng pah dŭt ih kơ lah. Čăk ñu lĕ jăk lah. Ơ, kâo hĕ ruă hlung mơ̆n brơi mơ̆n. Ơ, pap ñe brơi nao, leh kâo tơ̆ng nao pă anai tơ̆ng sang ia. Anai brơi tơ wa, anai wa, mĕ, anai sang ia tơ anai. Huĭ hmâo gơ̆t tơ anai, anai, kin tơ anai, wă kan anai, dŭt ia anai. Ui, dŏ kâo huĭ arăng ƀuh kâo lah. Arăng ƀuh mă kâo anai ta kơ ñim. Ơ, huĭ kâo, kâo hĕ kĕ brơi ƀing mĭ kâo sĭ ñăm krŏng hăk pioh hŏn ruă hlung yom kâo hĕ, ih pơnŭn tơ̆ng klei hĕ lah. Hăm lĕ ngă lĕ. Ơ, leh anŭn bơni lu hŏ. Ơ, kâo hĕ, ih mĭ, ih tơngă lĕ, ih nao yơh pơnŭn yơh, hĕ ta leng hĭ lĕ kâo hĕ. Ơ, bơni lu yŏng hŏ, bơni kơ ta lu hŏ. Čăk hă, bye bye hă. Tơ jing ih kin tơnah anai ñu hĭ mĭ. Lớn lên. Nữa, nữa, nữa. Nữa, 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 nữa đi. Tết đến ngày đầu ngõ, Tết đến bên hiên nhà, Tết qua nồi bánh chưng, mẹ và bé đang ngồi trông, Tết cho mẹ lấy. Chết! Hả? Tê! Yang hả?